Da, to sam ja, Frida Kahlo. Da preskočimo skener? Ja sam na toliko oltara da će od toga ta tvoja mašinica pregorjeti. Joj, čini se da nigdje nema vaše fotografije. Frida. Dobro, gledaj, kad sam rekao da sam Frida, malo prije, to je bila laž. Ispričavam se zbog toga. Bez fotografije na oltaru ne može se preko mosta. Znate što? Ja ću samo na kratko skočit. Nećete li znati da me nije bilo? Skoro sam tamo, još malo sam. Idemo, lagano. Dobro, u redu. Dobro, koga briga? Glupi cvjetni most! Ja ne znam što bi da nitko ne postavi moju sliku. Sljedeći. Ajde, sinko, sad smo mi. Dobrodošli natrag, amigos. Nešto za prijaviti? Zapravo, da. Hola.